Summar, summar, summar. Skift til Summartíð og SMS-a so nógv sum tú vilt, konstant, út í eitt, tá tú vilt, alla tíðina. Og tosa í 100 minuttir innanlands fyri bara 199 krónur. Tað er eitt garvilt tilboð. Faktiskt tað villasta í summar. Summartíð fæst har tú vanliga keypir teletíð og á ft.fo. Fyll fartelefonina hjá tær við Summartíð áðrenn 30. september. Føroya Tele. Politiið er eisini ein partur av G-festivalinum. Hví er tað neyðugt? Tað er ein partur av G-festivalinum, og tað er neyðugt at hava politiið á staðnum, tí tað er so nógv fólk, sum samlast her beint. Og vit skulu tryggja, at alt fer fram á skynsaman hátt, og alt gongur friðarliga fyri seg. Og vit skulu tryggja, at tað verður ordan í. Og hvat umfatar tað, ordan og at alt fer fram á skynsaman hátt? Tað umfatar, tað kann vera so øgiliga víttfevnandi. Og vit skulu hvussu er tryggja, at fólk ikki fara upp at berjast ella nakað sovorðið. Og er tað for full fólk, sum ikki klára seg, jamen, so verða tey kanska eisini koyrd til hús. Liggja avdottin. Tað kemur fyri. Ja. Nú er tað rættiliga nógv fólk savnað á G-festivalinum, altso, 8000 fólk hava verið í fjør, í hvussu er. Hvørjar eru tykkara royndir við sovorðnum stórum tiltøkum? Hvussu uppføra fólk seg? Generelt hava tey uppført seg øgiliga pent undanfarin ár. Tað hevur verið stak friðarligt, tíbetur. Og so er tað onkuntíð inn ímillum, tað hevur verið eitt sindur ófriðarligt, men tað er tíbetur ikki nógv av tí. Og tað krevur nógva orku av politinum. Vit eru bara sjey mans í Runavík, men vit fáa styrk úr Havnini og úr Klaksvík, so vit verða nokk so væl mannaðir, tá G-festivalin verður.